Theng an mujap rok bai. Lukta mangai ana nok nani. Anungkung sungnamun, buka X-ray, ata khajigan sungnamun. Ada phone ko. Agano. Babuti, soba naham hung pega, bauka bauni ka chong rilnin, auni to soba naham hung pega, mananiya Kanchikal Sri Kaidin. Thengang Jubai. Ei donung ei kut maja prok nang, ama ai sai petai tenung. Luk hero om. Amada pore Kanchikau apo, apanchi uiso, muni thangkhu ganta Kanchikau, Sonda Bosi Molsom. Tuisung, Adot Lungphu, Ako, Dulko, Joint Secretary. Member Nitomoni Molsom, Member Saduari Molsom, Advisor Committee ha, nakan ha, sat jono ha, riming pegotang, ingai prostab perangto singnin ba somorthon perangto singnin ha, Sri Rayang ha, Amto pore, Khasingan Kanchiko, Sri Koidin Bokto Molsoma. Amto pore, Maje maje kusuma tenmo ono kichu osubida ajang ba subida ajang bibhinno sudu soma ai reng amang satro satri ngai sikkito babe mane susikkang thobo thobang mo grame grame maha gitu berana. Khonung ami je sonmilon ami rod bodol orthat hand over changa hima hom jarani kiyatun Molsom dopha kanta amulingai Mothorang. Pheng somaj dengan ma poriborton ajang, hand over ajang, 108 sob somproday kena, Tripura rajyo ke 19 ta jonojati somproday, somaj somproday pheng ni kham boiderang te khan mothar aina. Jemon rajyo kota mukhyamantri ko, mo ko, 5 lakh thema. Ni 5 bosor por ata khom, mane retirement na ajang. Amta sikmin, thurai nonni, barai nonni, dukhi kosto de thurai na, majar jonoseba mulok. Orthat jonogon ta sikmin sarthok la changma. Dekho, dinkar bhumi sinung, nekhalo porjonto, jati porjonto nelo buga hingi poisa ma koi ma koi. Dukkher bepar onek, amthora amara elu mise ta kuya juku jai dingai, hanpa ta chong lang kinom, atun na, darani ki athar hang chang nai khom. Uni re kam thora changma, kaini khom kaima kan jiko ek changin, prai 6 bochor jabot, oti kosto nin, dukhi nin, Porichalok ingkota somaj ang ahimata uta nangara kaima kai bektigoto jama nangni sohojogita gwnang bekto jonogon sohojogita le jonogon jei prosongsa wng thota chini tao onek ei Molsom somana rokha bekhonai thote. Karon somaj kon alun ki uma bektigoto bhabe dolboddo bektigoto bhabe kunodin hama mane nijir obhigota ko manma munsukom sroddha pe mang jonogon nai. Karon dol ana jei jagat khom haroi jang khom bai ni somaj je somadhan moto rai na nang. Amo ta chini su kujai tigai, aimo tak tak misayoi, jara niki athara jagai nirang khom, jototuk jibon saririk obostha, judingan thongkara judingan kaima kum kartet khom, ato khom pathena soron goto, aima ton tong je porichalona, ai je aima ton je porichalona changnai ang nina kaima onek sahajyo thorang na sini, thorang ta sini kaima onek kumul bab goto, maitun ekmatro ketak sai chini makta sini to. Dukhu kanang, prai nija tingai kana jikamo somaj tang ting, nija tingai te rphun nangnai, aini te khatka chubui ngai rmayo, khatka miler har yomno, keu rphun nani mangne. Kuno michong rini ai chong ngan, school ni khom mak me, ei khonung te block ni mak me, tosil mak me, bendukulu mak me, chutu tisa no bichar ai nama hama ta sing onek dukhu kana. Ato jonogon, lekai thai mak, tau tak, ai thai khom chakri mak mak nung te ini onek durbol ina cha, mi rang to wala bai na nang. Atak te apin kan te lui na sora thung kan te aja dang sing mi pom, na lai kan khom. Onek jagai jagai kan kahingu. Mija dele ni jaga he dutin ka, mija dele mai ka he ri me tan. Hayang khom. Ungja dele tanung te apin kai nung sora atung kan chek ta nung ke. Amta si somaj ju, mathan nung ni su pujai tingai, kai ma asa tho, hanung jika develop jangan, biajar selai je ini start ing to mo sum to parang, hamata Ne katon cheu cheu kon theng ang nu hajai ni jang ta, ai nu amaro ta cheu cheu kon, apulai ta mo egali ken kai mu. 2004 jon ta, char jon ta bini um thai mu. Am ta sina tun ta cheu cheu kon jai kon ta, hoi bang ai hom cheu cheu amin hoi ti, ada anu ni ngat nun ni, jera ni kina kon, chotri khando home kon ni ko tung maro wang. Mase ekbar rumai na nangan, somaj titi thora nangan, umo problem om, akola pura thamo, school gai satro gai sadin kon pre thaimo, ba ain dong ngan khatka, dama sama mahama kome jai koi nanang, karon khatka judi somaj ke osubida chang, je kuno problem chang hamarang, ain dong nojor perai nanang. Puja dingai, ajika chong dilingan, amita hi sobo, rang kim hong ta.